Ja, grüß eich. Oder grüß di. Ich muss das diesmal zurückstellen auf den Schwierigkeitsgrad leicht. Du wirst da gleich sehen, warum und wieso. Ich muss offen und ehrlich gesagt gestehen, es ist ein geiles Spiel, es macht riesig Spaß, aber wann ich net unbedingt jetzt meinen Schwierigkeitsgrad owwergeh, spielen wir wahrscheinlich in 3 Stunden auch noch immer die gleiche Passage. Aber ich hab mir was erlaubt, das wirst gleich sehen. Ja, ich stelle keine Gewalt mehr dar, sondern auf Kinder hab ich gestellt, gell? So. Ah, das ist ja gleich viel angenehmer. Schau. Aber ich hab mittlerweile die Vermutung, dass ich schon zu alt werd für den Scheiß. Ja, Alter, das ist ja net machbar, Alter. Wie willst denn das schaffen? Also wurscht. All day. Ich bin zu alt für den Scheiß. When you get to hell, tell the devil I sent you. Ich mein, das ist ein bissel anders zu provozieren, abprovozieren. Makes me angry. Ja, Rodriguez, mir aa bald. As easy as sliding off a greasy hogback. Da, leider. Das. Ich hätt es. Alter. All day. Frage: Bin ich zu blöd für den Scheiß? Kurzen Augenblick. Rot. Gehen wir wieder zurück. Muss ma Taktik überlegen. Ich hab e Idee. Das gibt's ja bitte net. Was passiert, wenn ich den vierten Schalter aktivier? When you get to hell, tell the devil I sent you. Das gibt's ja bitte net. Danke, Spiel, für diesen wunderschönen Scheiß, den du mir da zumutest, ehrlich. Ah Gott, das gibt's ja bitte net. All day. Frage ist, ab wann muss denn ein Spiel so kreativ sein? Makes me angry. When you get to hell, tell the devil I sent you. Ja und? Jetzt hab ich den vierten Schalter aktiviert und? Ja, sicher! Gotta feed my gun! Das kann's doch jetzt bitte net geben, oder? Ich werd gleich narrisch da. All day. Also das Stickel macht mich fertig. Spieloptionen. Weißt was? Ich geh nochmal an Schwierigkeitsgrad runter. Wo is denn der Schas jetzt? Bevor ich narrisch werd. Da. Hat er mir den jetzt genommen? Ja. Weil ich will irgendwann einmal weiterkommen. Das kann's ja net sein, hey. Ich hätt das net so in Erinnerung, tut mir leid. Naja. Wahrscheinlich bin ich schon zu alt für den Scheiß. Warte mal. Pain makes me angry! When you get to hell, tell the devil I sent you. Das ist ja schon bei, dass ich irgendwann mal bei Serious Sam auf Tourist umschalt. Ja. And stay down. So. Wir nehmen das jetzt. Easy as sliding off a greasy hog back. Das jetzt alles mit. Pain makes me angry! Ja, mich auch. Alter, das ist das erste Mal, dass ich auf Tourist schalt. Gotta feed my gun! Time for a subspace suppository. It worked. Oh, I am relieved. Piece of cake. Death by Rodriguez happens a lot. Oh, der kommt auch noch aus dem dritten. Wham, bam, thank you, Ram. Down you go. Sag einmal. So. Also das ist das erste Mal, dass ich bei Serious Sam auf Tourist schalten muss. I love science. Aha. Wir werden aber dann später wieder zurückschalten auf normal oder so, weil das war mir jetzt echt ein bissel, weiß ich nicht. Wahnsinn, Alter, zum ersten Mal, dass ich bei dem Spiel auf Tourist stellen muss. Und das in Level 4. Was is das da? Ah, das is das schwarze Loch. Okay. Was is denn da oben? Das is eigentlich nur gemacht, damit wir mal a bissel weiterkommen. Weil sonst verreck ich da noch 30 Millionen Mal. Und das is ja dann für die aa ka Gaudi zum Zuschauen. Aha. So, außi da wieder. Is ja Wahnsinn, Alter. Ich mein, ja, das schwarze Loch, die schwarze Lochwaffe is, oder das Gadget dazu is sicher ka schlechte Idee. Schauen wir mal. Ich speicher da lieber mal. Da geht's ja von einer Arena in die nächste. Wahnsinn, Alter. Okay, ich bin schockiert. Und das dauert lang, bis ich sowas sag. Action time! And another one bites the dust. Hold on! Gotta reload! Wann's des wieder zehlst. Assume ring temperature, culo! Ow! That almost hurt. Bye-bye, pendejo! Au! Down you go. Drohnen. Gotcha. Du Dödel, Alter, gib dir den. Das wird immer ärger. Entschuldigung, dass ich da auf Tourist gegangen bin. Aber das schaffst du sonst nicht. Death by Rodriguez. Kurzer Augenblick. Wir werden aber trotzdem wenigstens auf leicht zurück runtergehen. Happens a lot. Okay, ich berei's jetzt schon wieder. Ich bereue es jetzt schon wieder. Rodriguez kills him dead. Du Dödel, Alter. Need a new magazine. Assume room temperature, culo. Ich darf nicht so viel reden, Depperter. Ehrlich. Was will der jetzt? When you get to hell, tell the devil I sent you. So. Wir nehmen gleich alles mit, was wir brauchen können. Das is ja ein Wahnsinn, Alter. Au! Danke. As easy as sliding off a greasy hogback. Was hammer da herumliegen? Nix. Oh man, I hate these blue-ass pendejos. The only thing that sucks more is the big ones. Great. You jinxed it. See what you did? Now we have the big ones. Sorry, boss. Open, okay. Reloading. Den Spiel geht's so. You sons of intergalactic bitches! Ah, jetzt hau ich mir selber eine aufs Kreuz. Bye-bye, pendejo! Sieht aus, als würdest du Mentals Horde ziemlich platt machen. Möchtest du vielleicht den Schwierigkeitsgrad erhöhen? Jetzt noch nicht. Ah, Carmelita. Von da sind wir. Wo müssen wir eigentlich hin? Da oben. Immer eins nach dem anderen Spiel. Wie komm ich da rein? Ja, wir nehmen mal Granaten. Aber da muss da irgendwie reinkommen, weil sonst hätten die Entwickler das ja nicht so gemacht. Keine Ahnung. Ich weiß jetzt nicht, was sich die Entwickler da dabei gedacht haben. Was ist denn da jetzt überhaupt alles drinnen? Irgendwas Nützliches für uns? Na. Ja, keine Ahnung. Gehn mer weiter. Mir nemmen amal den mit zur Vorsicht. Aber wissts, wen ich noch net gsehn hab? Unsere Harpyien. Haha! Ups. Hallo Rodriguez. Yo, boss, which way you wanna go? City or ruins? I don't know. Quinn! Quinn? We fucked up the volcano, and the volcano fucked up the radio. Karma's a bitch. Okay, you take the city, I'll take the ruins. What is it with you and ruins? Ja, alle Wege führen nach Rom. Oh. Wie lang is dann das Spiel eigentlich? Ich weiß es jetzt gar net. Morituri te salutant. Na bitte, jetzt wissen mer das aa. Was ein Wahnsinn. Ja. Keinen Rodriguez an meiner Seite, jetzt bin ich wieder allaa. Toll. Mir lassen dabei noch auf leicht. Was rülpst denn? Uah! Da bist du hässlich. Au! Na, die Gegner werden immer hässlicher in dem Spiel. Was ist da hinten? Die Rüstung nemmen mer mit. Okay. Au! Okay. Begib dich nach Rom. Wie weit is denn noch Rom? Naja, nimmer so weit. Das Leveldesign is schon geil. Oh Gott, wieder so a Arena. Klar. Warum soll's mir anders gehn? Was, so ruhiger Städtetourismus. Durch Rom war schon angenehm, aber irgendwie. Ich wier alt. Ich wier alt. Scheiße. Ja, okay, wann is Serious Sam 3 rausgekommen? Ah, schon Zeitl her. Und man wird halt aa net jünger, gell? Au! Die scheiß Kleers. Die angeschissenen. Ich brauch Heilung. Oh Gott. Naja, is ein Anfang. Speichern. Frage. Das Spiel will mich umbringen. Wo sind die Zeiten hin? Na, das kann lustig werden. Das kann später mal lustig werden in Bloodborne und Dark Souls. Uiuiuiui. Aber ich glaub, es wird Zeit, dass wir irgendwann einmal diese Dings ausprobieren. Diese Schwarze-Loch-Waffe da. Oder Gadget, oder wie du das immer nennen willst. Aber man merkt halt schon, da an Serious Sam 4 merkt man halt schon, dass die Entwickler ein bissl probiert haben. So ein bissl experimentiert auch haben. Ja, weiß nicht warum. Oh, looky what I found. I don't know, Sam. What is it? It's a locked door. But you hate those, don't you, Sam? Yes. Yes, I do. And you know what? I bet Rodriguez won't run into a single one of these. Tja, Sam, mit der Situation müssen wir jetzt umgehen. Und ich schätze mal, die Situation wird nicht besser. Nö. Aha. Why can't these things ever be under the doormat? Wenn i des wisst, Sam, i hätt da die Antwort schon drauf gegeben. Was? Haben wir sogar schon mal 4 Minuten a Ruhe vor Gegend? Ah, Drecksau. Oh. Warum immer i? Nö, die Kiste liegt einfach nur so da. Oh. Cool. Ich schätze halt mal, für die Massen an Gegner, die noch kommen werden, werden wir das benötigen, glaub ich. Kurzen Augenblick. We now go live to our science consultant, Professor Kiesel. Professor, is there any truth to the rumors that the volcanic eruption in Italy was caused by the EDF using the HAARP system? I cannot share classified details, but no, no, that would be ridiculous. To even attempt to build such a machine would be scientifically absurd. So you're saying it's not true? Who would even try? Not I, certainly. Kowalski, perhaps? Rajavi? Who did they get? Who could perform the modifications except... But he died in the reverse particle accelerator. I must find out. Thank you, Professor. Listeners, the mystery continues as the pyroclastic clouds expand. Ach ja. Ich speicher dort jetzt einmal. Wisst ihr, dass das Spiel schon langsam anstrengend wird? Frage, wie schaffst denn das auf normal, bitte? Na okay, außer du bist 20 Jahr jünger. Dann vielleicht, aber so, na. Na, endlich kommen die Waffen, Alter, die du brauchst. Ich wollt das schon mal ausprobieren, weißt? Okay. Okay, das kann recht hilfreich sein, glaub ich. Wo hammer jetzt da den Guten? Da. Lad nach, Sam, wir brauchen den guten Stülpi. Okay, jetzt wissen wir, wie das schwarze Loch funktioniert. Okay. Das können wir dann einsetzen, wenn größere Mengen an Gegnern sind. Gusch. Du Hansch. So. Aber mein Problem is, ich hab müssen ein bissel mehr vorproduzieren, weißt? Also, von Episode 4 weg bis jetzt, da is alles an einem Abend entstanden. Nur, dass du jetzt mal ungefähr ein bissel siehst, wie weit ich vorgearbeitet hab. Aber trotz allem, ich find die Musik relativ schön. Da mischen sie so Oldschool-Elemente mit neie Sachen. Can you hear me? Trapped. And injured. Sit tight. I'm on my way. They're trapped. What else are they gonna do? Okay. So, ich weiß, jetzt hab ich ein bissel übertrieben, aber das is mir jetzt momentan einmal wurscht. Okay, wie hammer denn? Warte mal, wo is denn die Waffen? Da. Speichern. Oh. Ma wurscht, ich sammel alles ein, was ich find. Aber man merkt schon, jetzt so wie zum Schluss. Oder jetzt sind wir in der Mitte vom Spiel, ich glaub, irgendwo in der Mitte. Man merkt, es zieht jetzt gewaltigst an. Ich hab also die Vermutung, dass die meisten der Charaktere, die wir jetzt da kennengelernt haben, dass alle draufgängen. Das is meine Vermutung. Das Stickel, was du im Hintergrund hörst, das is schön. Speichern. Also wenigstens mal a bissel Zeit, dass ich mit eich redd. Oh, Fertigkeitspunkt. Schön. Und dieses Mal